Whawheloa I mwhaatalo whātu. I lau mai mua whaafonga Samoa le atunu. Li ia le atua I le asa fou wa ia whaapopo I lo o tau I fua tului. Wā eo no tātou si iae. Le vi inga e sula I le alofa. O lo tātou atua o le ona I tātou. O le ase o tātou tāpo I atu le atua. Na o ta oto lavau. Na o moe. A wā ua lango mai I ova I atea. I au vai. O whaafonga ina e o e lo leo I le tae au. O le tae au o te sauni atuai la o te talo I ate oi. Ma o laveai. Whauta. Pei o mata o le au au na tāne. Wa vaaiae I lima o lo na matai. Pei o mata o le au au na whine. Wa vaaiae I lima o lo na matai ta maitai. Ua whapea o tātou mata. Na vaaiae I le li I lo tātou atua. Se ia alofa mai o ia ia te I tātou. O te vae le ipo le ola tanga. Ma o wala au atu le swafa o le li. Te o tātou te talo. Le atua sili ese. Le atua wa fuailo mātou wola I le lalolangi nei. Le atua e o le mana. Le poto ma le malosi I umalava. O lou mamalu ma lou sili ese tu mau lea e whaavavau. O laua fio le atua e le masu eina lo whaamaoni. O le atua oeo le alofa fua. Wa afuai le aso wa e fua I a Samoa. Ma le soifua maua o na tangata anu. Pāwhitai tele le atua lo mātou tamā. I lauta I tainga I a Samoa malana fōlau. Wa tau manuia mai ai le aunga o aute ma le whaamoe o le neiva I asu. E ala I lana whai ngā whiliwhilinga. A wāna pūlenga I whai ngā mālo. E ui na so wā I whaafita uli malu I tau o le ola sa ili mālo lo atunu. Ai mātou te vi ia lo alofa laveai a Samoa. Ona o lo maua pēa le toa file mū I lau taita inga mana. E ui foe ina ua pangātia malamatia lo mātou atunu I whaamai. Ai mātou te loto te tele ma whatua tua I lo walofa laveai. E te le tu ulafua ina I lo atunu ma o na tangata. O le au mātou sauni e mōli mau I lo whinangalo. A wale o la whatua tua o lau whanau kerisiano. Leli ie. E whaatau waa le au auna. E whaifo I le nei tāpua inga pe au noa ma le au ai mai o lo wanganga pa ia. A fio maia leli ie. Se e whapa ia ina le tāpua inga lo atunu. Ke soa ni mai le vai o lau au auna. Ina ia whaia la ngā luenga e tusa o lo whinangalo. Ai le o mātou manatu whare tangata. I waile nei tāpua inga I le vi inga tele o la ua fio le atua le tamā. I le suafo Yesu Keriso lo mātou wa li ma le whaola. E ala atuai la mātou te talo. Amen.
O le Manatu Autu mo le aso, e tusa o le whaasinomanga a le Tusi Faitau aso le Kalesia Kirisiano so Poutasi Samoa. O lo whapea mai, o le Atua, o lo laveai mai. O le Tusi, mai a whiong pa ia le Atua e whaamalamlama iai le Manatu Autu. O maua le Tusi o Salamo au lona Manatu Autu e sifulu malvalu. Foi upu mua e whaangata mai le foi upu e sifulu maleu. Pe a maua so awanoa, na e Faitau le iai e fisoso nia i le aunga. Ma le winga o le Manatu Autu. O whaasino mai mo le aso. Ai o whaonga ina le foi upu e tolu. E tātou te mawhau iai. Ma maua ai se whaamalo si au mo tātou le tātou savalinga whaaleanganga. Ina nei aso. O te Faitau ina. Whaafonga maia. O a whionga pa ia alo tātou tua. O te wala au i le li. E tatau o na vi ia o ia. O lea e whaola i nā iau. Ie wai tamai a tea. O te wala au i le li. E tatau o na vi ia o ia. O lea e whaola i nā iau. Ie wai tamai i a tea. Whaamanua mai le atua i le whongaina o nā whionga pa ia. Ma ia tū mau i lona swafa le vi ina nei au o le whawawau. Wo tātou mōli mauina, le ano noa i o whaawhitauli wa lūti ai le tātou wholaunga Samoa i le nei Faitau. O whaawhitauli e tupu ai lo tātou loto popole. Wheme mea ai ma le mautonu. Wale ngata i le whewā i ai o tātou tangata. Ona o sā ilinga malo. A wale ai se tapu i la fonga. Wa tuu maua lalo i nai tamali ianga. O nai o tātou tangata anu. Ale ngata i lea. Walamatia ma whano so i fua o nai a tātou whanau. Ona o whamai. O le fisili tele o tūlai mai. O ai o le a laveai mai nei pōpua ngā ma mawhatianga. A lea e whai mai ma mōli mau mai le autu o le nei aso. O le atua o lo o laveai mai. Ai whai mai fo i upo le whai Salamo o tāwita. O te wala au i le li'i. E tatau o na vi ia o ia. O lea e whaola i nā iau. I e wai tamai i atia. O upuna na alanga ai tāwita i lo nā tua. Ina ia lawe ina o ia mai o na fili. Ma lima o saulo. Ona o le tauta ua o tāwita i lo na o lausi ustai. Ma le ami o tonu i lumo sila whanga le atua. Na mafu ai o na loto leanga ina e saulo. Ma i lātou sa fia fasioti i ate ia. Whafofonga i upo tāwita i lo nātua. Lea li i e. Lo umalosi. O te alofa lava i ate oi. O lea li i o lo upapa ia ma lo olo. Ma lo ufaola. O lo watua
o lo papa o te whātua ia te ia. O lo talita ma le nifo o lo o la tanga. O lo olo mawalunga. O te wala au i le lii. E ta tau o na vi ia o ia. O lea e whaola i nā iau. I e waita mai ia te au. O langona o le taitai sa le masino whaafita auli. A o whenga iai malana taitainga o le nuu o Israel. Salamo lo na ola e fili. E ui le fia fasioti o na fili ia te ia. Ai le i whaalango tā vita i se mālothi whaafitafita. Po o ni mea tau. Po se isi lava mālothi whaale lalolangi. E whaafitaia iai o na fili. Ai sa ia whaalango matu watu a toa lo na whaatua tuanga i le atua. E nā te laveai ina o ia. I le mata ita o i lātou o lo o whaima o na fili. O le ale i unga. E le i uvale le taui o le tangata mio atua. Na whaafofonga le atua mana laveai tā vita mai lima o e na ino ia te ia. Moli mawina i upu o tā vita le nātura o le atua. O le atua e matautia. E mamana. E ofo fongia. O le atua e alofa ma le whamaoni i le tangata a miotonu. Mausi o stai ia te ia. Le tangata sa ia whaamua le atua. E ui ina lamatia le ola. Ai sa mauaa lona talitonunga i lona atua. E nate au mai le laveai mo ia. Kua vea fo i lea ma wha manatu ia i tātou le neiva i tau le whaingo fia o le ola. I le whetuleni mai o whaafita uli. Ai ono o tātou maua pēr le māpusanga file mu. Ona o le awa i mai o le atua. Wa wha manatu mai mo tātou. O a whainga tae whea ngai ma le tangata. Le mawhai o na tuulafo ina i tātou e le atua. E ui na tele taimi wa tātou whaangalo ai le atua. Ma o tātou lea mana ia la na taita inga mana. Kei tai. O lona alofa e le liliu ma le tangata. E ui ina ngalo i le tangata le atua. Ai tu mau lava lo na wha mau. Le atu nu ue Samoa. E le tonu pea se tangata i o na lava manatu. E iai taimi e ese ai o tātou langona ma manatu. Ona tutupu lea o māsenga i lo tātou vānu nofo ai. A o upu o le whai Salamo. Awane i ngalo le atua i mea uma tātou te whaia. Alanga atu i le atua e lavea i mai o tātou mawhatianga. Tuli vae i le atua ina ia mausa li lo tātou vāwhe so o tai mai ia. O na le whesilingia lea o lo na awa i mai. Ma laveai i lo tātou ola. A o tātou iai le neiva i tau o le whesoa ina i lo tau. Ma le malosi mai o le fili ma le te aporo. Samoa e.
Lea ua o mai e tāwita le te tau ai o no tātou whawhetaia ma vi ia le atua I mea uma I no tātou wola wala ui. O ai ua whai ma o tātou whili. Ue lama e wha umatia I tātou. Ue sa ili ma sei. Ma loto leanga I mea le lei o tātou whaia. Tātou langi se pese. E vi I ai le atua. I lona lav, alofa laveai mo oe maau male lalolangi atoa. A wā o ia o le atua, o lo laveai mai. Na ia ofo ina mai ai le soifua lo na alopele to o tasi o Yesu Keriso mo oe maau. Na ia aua na I whano I tā ua. A ia maua le ola e whawawau. Amen. Ia tātou whai u tālu. Wai ula mātou ngā luenga le atua le tamā. Awa mātou tu uatu le ngā luenga mana loa ngā pa ia. Se e whaul whaleina I loto mā nganga o lau whanau whātua. Ina ia tupu maola lo whina lomoni I lo mātou ola ngā lulue mo oe. Whamangalo se upu ua le tonu o no mātou mōli mawai au a whiaunga pa ia. O mātou se ma o mātou a leo. Le aia se mea o lilo I lau sila whang. Mātou te whato e se ai I lau whio ma le loto whamau lalo. Aua ne ia vea o mātou se whai matali pupuni o lo walofa la veai. Mo I mātou o tangata angasala. E ia whama maina I mātou ma lo watunu. Sina mataua o le toto pa ia o lo walopele o Yesu Keriso. Na whaamalingina I lunga o le sātauro. Mo le lavea ina o le tangata angasala. Whaamanuia lau o fio I le nei aso. Ma le whaamoe o si o mātou watunu. Le whetaa loloa iai o lo watunu I lana whainga whiriwhiringa. Ia whaamamalu o ao laveai. Ina ia sao mauli fuafuanga uma. A watu le vi inga e pale ai lau e fio. Au mai alo file mua pu le ai o mātou tangata. Ai tofi mai langi e lau e fio ni taitai e la tau te amana ia lau taita inga mana. Whaatonu folau ai le sao sa moa I ala o lau e fio. Mo le manuia o na tangata anu. La mātou te talo lea e alatu ia Yesu Keriso lo mātou le I ma le whaola. Amen.